Дыууын Цхинвалы уагъд ӕрцӕудзӕн телепроект «Дзырды финал». Кӕронбӕттӕн мадзал уагъд цӕудзӕн паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕмӕ комкоммӕ эфиры ӕвдыст цӕудзӕн уӕрӕхӕй. Финалисттӕ аст адӕймагӕй бакӕсдзысты ӕмдзӕвгӕтӕ, алчидӕр сӕ тырны фыццаг суӕвынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕхи хуыздӕр цӕттӕ кӕнынц финалмӕ. Стыр сценӕмӕ рахизынмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны телепроекты амонӕг Дзуццаты Тимур дӕр. Уый канд проекты амонӕг нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма сыххӕст кӕндзӕн Мамиты Григорийы ног зарӕг. Музыкӕ та йӕм ныффыста Тадтаты Мадинӕ. Мӕхӕг дӕр бакусджынӕн улмӕ тынг родаттун ӕмӕ 23 декабры театры сценӕйы равдисджынӕн. Мамиты Гри ӕмӕ йыл Тадтаты Мадинӕимӕ кусӕм. Фыццаг хатт зарын ахӕм темӕйыл зарӕг. Вокалы ахуыргӕнӕг радзырдта зарӕгӕн музыкӕ фыст куыд цыд, уый фӕдыл. Ахӕм ныхӕстӕджы исымӕ прямо зӕрдӕмӕ исгӕ ныхӕстӕ сты ӕмӕ тынг ошымыдис кодта, сӕмӕй куыд тохтӕр уофтӕджы зорӕг сорозн, уый тыххӕй мӕ сӕгӕй дӕр тынг рӕсугъд ныхӕстӕ сты. Уый ныфс ис, ацы зарӕг ӕнӕмӕнгӕй дӕр сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уымӕй. Боны бон уже босӕттӕй. Босӕттӕй мӕ гыццыл хъаджын бокусын, сӕмӕй уже куыд ӕмбӕлофтыл зора. Телепроект «Дзырды» 15 хайадисӕгӕй финалмӕ ахызт аст курдиатджын скъоладзауы: Кокойты Кристина, Цоциты Арсен, Уалыты Алина, Кокойты Ибрагим, Кӕркуысты Георги, Дудайты Артур, Остъаты Олеся ӕмӕ Джиоты Артем. Проекты къухдариуӕггӕнджытӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григори. Ахуыргӕнджытӕй сӕ иу журналист ӕмӕ поэтессӕ Джиоты Оксана. Уыдон се ппӕт дӕр цъус тых нӕ бахардз кодтой, цӕмӕй конкурс уагъд ӕрцыдаид бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Проектӕн финансон ӕххуыс кӕны президент Гаглойты Алан. Конкурс «Дзырды» нысан у курдиатджын фӕсивӕд рабӕрӕг кӕнын, афтӕ ма ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ парахат кӕнын. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон».